pandemya ay kakaiba. Karaunan karantahan sa apang gikamera ba kung salo-salo sa pamilyang hararayo. Ang mga regalo ay nakapatos na para sa kapamilya na makakaiba sa Noche Buena. Dai paglingaw ang mag-online, kumunik sa wifi, magpa-load na sa tindahan, mangaroling sa social media, Paskong virtual mapuna, biyuin nyo, magkaranta kita. Gcash ninong, Gcash ninang, pamati ang kapaskuhan sa taong ipandemya. Gcash ninong, Gcash ninang, sa kuyang numero, pig-PM ko na. Gcash ninong, Gcash ninang, pamati ang kapaskuhan sa taong ipandemya. Gcash ninong, Gcash ninang, sa kuyang numero, pig-PM ko na. Maugmang Pasko sa Indo, bilog na kinaban magsalo-salo. Maugma pag kita konektado, magsarabatan sa virtual na mundo. Kampanakan simbahan nagabagting na, isabuot na tuyaan espiritu kan kapaskuhan da ting natupdan sa bagong paagi masilibra. Virtual na Pasko ay may mahika, nakakahalik ang kamunduan kapag nagsinarabot ang pagkasararo at pagpadaba ni Kristo. Kumunik sa wifi, magpa-load na sa tindahan, mangaroling sa social media, Paskong virtual mapuna, biyuin nyo, magkaranta kita. Gcash ninong, Gcash ninang, pamati ang kapaskuhan sa taong pandemya. Gcash ninong, Gcash ninang, sa kuyang numero, pig-PM ko na. Gcash ninong, Gcash ninang, pamati ang kapaskuhan sa taong pandemya. Gcash ninong, Gcash ninang, sa kuyang numero, pig-PM ko na. Maugmang Pasko sa Indo, bilog na kinaban magsalo-salo. Maugma pag kita konektado, magsarabatan sa virtual na mundo. Pasko, virtual na Pasko. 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 Maugmang Pasko sa Indo, bilog na kinaban magsalo-salo. Maugma pag kita konektado, magsarabatan sa virtual na mundo.